Nos a invitá prensa pa duna un imágen i tambe duna informashon tokante e trainingnan ku ta tumando lugá di e grupo di Basisopleiding Kustwacht ku ta e estudio pa birda bira agente di Wardakosta. Awe nos tin patras di mi mas o menos diesocho hoben di Kòrsou, Aruba i tambe Sint Maarten ku ta den e entrenamentu. Esaki ta un parti di e estudio. E estudio ta tuma lugá ful un aña i durante e un aña tin diferente módulo, diferente vak ku e hóbennan aki ta haña pa nan desaroyá nan mes mentalmente i tambe físikamente pa ta kla prepará pa bira agente di Wardakosta. E trainingnan ta hopi intensivo, e parti di físika, pues nan kurpa pa bo tin e uithoudingsvermogen ta basta pisá, pero e hóbennan nos ta mira ku nan ta catch up hopi lié, nan ta hopi bon prepará i disipliná pa nan hasi e trainingnan i nos tin hopi bon instructors tambe pa guia nan den e parti di hasi deporte, entrenamentu i tambe e trainingnan. Banda di esei nos tin e parti kaminda nan tin ku hasi e strafverordening, e Rijkswet Kustwacht, ku ta leinan ku Kustwacht ta traha kuné, ku ta duna nos outoridat pa nos hasi entre otro detenshonnan riba laman. Pues tur e modulonan aki, tur e vaknan aki di físika training, pero tambe pa siña hasi uso di nan mente, mentalmente. Ta parti di e training y manera boso ta mira awe tin e entrenamentu di arma como buitengewoon agent van de politie nos tin autoridad pa carga arma, pa usa arma, pa proteha nan mes den cierto casonan cu nan ta proteha nan mes pa nan ta safe pero tambe na momento necesario cu nan tin cu proteha otronan cu por ta den peliger of na momento di detencion. E parti di e entrenamentu cu arma. Ta e arma Glock ku nan ta train kuné. Nan ta hasi diferente ehersisio, tur tipo di nan ta tuma sierto posishonnan, nan ta para riba nan pia, nan ta drumi abou, nan ta move, nan ta den moveshon pa asina nan por simulá e situashon na momento ku nan ta riba nos botonan di patruya. Pasobra di mes e boto nos ta riba laman, hopi moveshon. Y coriente y tur eseynan tambe tin influencia, pues un pakete total di training pa bira agente di kustwacht. Bon, en berdad nos ta mira tin algun hoben tin dificultad na momento cu nan ta den e training cu e fisica, bo ta mira cu tin bia e instructorsnan tin cu duna nan un extra push pa nan sigui cu e training, pa nan no give up. I esaki tambe bo ta mira ku e parti mental ta hopi importante pa e hoben tin e disiplina i e wil pa sigui bai dilanti. Nos instructorsnan ta guia e hobennan hopi bon. E aña aki nos tin diesocho aspirante pa kustwacht. Tur e aña aki ta mucha homber, normalmente nos tin mucha muhe, pero e aña aki nos tin mucha homber so. E estudio a kuminsá den augustus 2022 i ta kaba den yüni 2023 y e parti di mental tambe, e parti caminda nan tin cu haci estudio e ta parti Hulandes, ke men ta hopi den e idioma Hulandes mirando cu nos leynan y tur eseynan ta na Hulandes, pues e parti tambe bo ta mira cierto dificultad, pero e hobennan mayoria bia ta hopi bon prepara, hopi bon disciplina, nos tambe ta duna nan extra les pa stimula nan pa asina nan por sigui cu e estudio. Wak kon e hóbennan ta preparando nan mes, no? Ta hóbennan ku resien a kuminsá ku nan opleiding na Kòrsou, ta kombinashon di Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten i e parti di tiramentu aki ta esensial komo parti di nan trabou komo opsporingsambtenaar, komo komo buitengewoon agent van politie riba lamá hasiendo nan trabou. Esaki ta kosnan, e trainingnan ku ta ku ta yuda nan hopi bon pa nan futuro, pa nan veiligheid, pa diferente situashonnan ku nan ta bai haya nan mes enkontrá kuné riba lamá, pa nan sa presis kiko pa hasi, pa nan ta, ban pone esaki nan bon prepará tambe pa nan trabounan di futuro. Nos ta prepará nos hendenan bon pa kalke situashon ku por presentá riba nan. Ya, nos ta pidi e komunidat e fonan koperá ku nos trabou. Mas nan koperá, mas fásil e e trabou ta bai tambe. Den momento ku no koperá, anto e ora ei nos ta haya nos ta tuma pasonan mas leu ku por ta no ta kai na grado muchu di e e personanan riba lamá. Pero en prinsipio nos tarea ta keda tur dia vigilá kostanan, make sure ku nos kostanan ta keda liber di kualke transporte ilísito di droga, arma, ilegal, kriminalnan. I esaki Kustwacht ta purba di hasi esaki tambe den bon komunikashon, bon kolaborashon ku diferente di nos partnerdienstennan manera polis, imigrashon, Guarda nos Kosta, Douane, diferente partnerdienstennan ku nos tin, ku nos ta purba di keda kombatí kualke forma di kriminalidat ku tin ku ta purba di drenta nos fronteranan.